Colossiens 1, verset 13. Il nous a délivrés de la puissance des ténèbres et nous a transportés dans le royaume de son Fils bien-aimé. Père éternel, je m'approche de toi avec révérence et foi, m'appuyant sur cette vérité immuable. Tu es le Dieu qui délivre réellement. Tu ne promets pas seulement la liberté, tu l'accomplis. Aujourd'hui, je proclame que je ne suis plus sous l'autorité des ténèbres. Je ne suis plus sous leur domination. Je ne suis plus prisonnier de ce qui m'oppressait autrefois. Par ta puissance, tu m'as arraché, tu m'as sorti, tu m'as transféré dans le royaume de lumière, de vie et de paix. Seigneur, je reconnais que sans toi, je ne pouvais pas me libérer moi-même. Les chaînes étaient trop lourdes, les prisons trop profondes, les ténèbres trop épaisses. Mais ta parole déclare dans Jean 8, verset 36, que si le Fils m'affranchit, je serai réellement libre. Aujourd'hui, je reçois cette liberté véritable, celle qui vient de Jésus-Christ, celle qui pénètre l'âme, l'esprit et le corps. Éternel mon Dieu, je te demande maintenant d'appliquer pleinement cette délivrance dans chaque domaine de ma vie, là où il y avait encore des traces d'oppression. Fais régner ta lumière. Là où il y avait des liens cachés, brise-les par ton autorité souveraine. Ta parole affirme dans 2 Corinthiens 3, verset 17, que là où est l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Que ton Esprit souffle maintenant avec force sur ma vie. Seigneur, je renonce à toute influence des ténèbres, à toute voix qui ne vient pas de toi, à toute pensée de peur, de condamnation ou de mensonge. Selon Romains 8, verset 1, il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Je rejette toute accusation, toute culpabilité, toute honte qui tentait encore de m'emprisonner. Père céleste, je proclame que les œuvres de l'ennemi sont détruites dans ma vie, car il est écrit dans 1 Jean 3, verset 8 que le Fils de Dieu apparut afin de détruire les œuvres du diable. Que toute œuvre plantée par l'adversaire soit déracinée maintenant, que toute semence de destruction soit consumée par le feu du Saint-Esprit. Je déclare que les armes de mon combat ne sont pas charnelles, mais puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses, comme l'affirme 2 Corinthiens 10, verset 4. Toute forteresse mentale tombe, toute forteresse émotionnelle s'écroule. Toute forteresse spirituelle est anéantie au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, je proclame ta protection sur ma vie. Selon Psaume 91, verset 3, tu me délivres du filet de l'oiseleur et de la peste destructrice. Aucun piège caché ne me surprendra. Aucun complot des ténèbres ne prospérera contre moi. Je suis couvert, gardé et préservé par ta main. Éternel, restaure ce qui a été affaibli par les combats passés. Ta parole déclare dans Joël 2, verset 25 que tu restitues les années dévorées. Je reçois la restauration de ma paix, de ma joie, de ma foi et de ma force intérieure. Ce que l'ennemi croyait avoir détruit, tu le relèves avec gloire. Je proclame maintenant Psaume 34, verset 20. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et aucun de ceux qui se confient en lui n'est condamné. Je me confie en toi, Seigneur. Mon espérance est en toi seul. Père, fais-moi marcher pleinement dans le royaume de ton Fils bien-aimé. Que mes pensées s'alignent sur ta vérité. Que mes paroles reflètent ta lumière. Que mes actions témoignent de ta victoire. Selon Colossiens 2, verset 15, tu as dépouillé les dominations et les autorités. Tu les as livrés publiquement en spectacle par la croix. Je marche donc comme un enfant libre, racheté et victorieux. Seigneur, je te rends grâce car la délivrance n'est pas en train de venir. Elle est déjà opérée par la croix. Je la reçois avec foi, avec reconnaissance et avec assurance. Tu es fidèle, tu ne changes pas, tu accomplis toujours ta parole. Et je continue à te louer, à t'adorer et à te servir. Car tu es le Dieu qui délivre parfaitement, aujourd'hui et pour l'éternité. Aujourd'hui et pour l'éternité. Seigneur mon Dieu, je poursuis cette prière avec une foi renouvelée, car je sais que ta parole ne revient jamais à toi sans effet.
Selon Ésaïe 55, verset 11, ce que tu déclares s'accomplit toujours. Je m'attache donc à ta vérité plus qu'à mes sensations, plus qu'aux circonstances visibles, plus qu'aux voies extérieures. Père céleste, je proclame que je marche désormais dans la lumière, comme il est écrit dans Jean 1, verset 5, que la lumière luit dans les ténèbres, et que les ténèbres ne l'ont point reçue. Toute obscurité qui tentait encore de couvrir certains aspects de ma vie est dissipée maintenant par ta lumière divine. Là où il y avait de la confusion, installe ta clarté. Là où il y avait du trouble, établis ta paix. Seigneur, je te demande de purifier mon esprit et mon cœur. Selon Psaume 51, verset 12, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ôte tout résidu du passé, toute empreinte laissée par les combats anciens, toute trace de peur, de découragement ou de désespoir. Je veux marcher librement dans la nouveauté de vie que tu m'offres. Je proclame Romains 6, verset 14. Le péché n'aura point de pouvoir sur moi. Je ne suis plus esclave, je suis libre. Je ne suis plus captif, je suis racheté. Je ne suis plus sous la loi de la peur, mais sous la grâce vivifiante de Dieu. Que cette grâce règne pleinement sur mes pensées, mes décisions et mes habitudes. Éternel, je te demande maintenant de fortifier mon homme intérieur. Selon Éphésiens 3, verset 16, accorde-moi d'être puissamment fortifié par ton esprit dans mon être intérieur, que toute faiblesse spirituelle soit remplacée par ta force, que toute fatigue intérieure soit changée en persévérance surnaturelle. Seigneur, je proclame que tu es mon refuge et ma forteresse. Psaume 18, verset 3 déclare que tu es mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Je m'abrite en toi. Je me cache en toi. Aucune tempête ne pourra me détruire tant que je demeure sous ta protection. Je renonce maintenant à toute alliance inconsciente avec l'ennemi. Toute porte ouverte par ignorance, par douleur ou par faiblesse est fermée maintenant, au nom de Jésus-Christ. Selon Jacques 4, verset 7, je me soumets à Dieu, je résiste au diable, et il fuit loin de moi. Je proclame sa fuite totale, définitive et irrévocable. Père, remplis-moi de ton Saint-Esprit. Selon Acte 1, verset 8, je reçois la puissance du Saint-Esprit pour marcher dans l'autorité, pour vivre dans la sainteté et pour témoigner de ta délivrance. Que ton esprit dirige mes pas, éclaire mes choix et m'enseigne chaque jour. Je proclame Psaume 23, verset 4. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Même si le chemin est étroit, même si les combats persistent, ta présence me suffit. Tu es avec moi et cela change tout. Seigneur, je te remercie car tu veilles sur moi jour et nuit. Selon Psaume 121, verset 8, tu gardes mon départ et mon arrivée, dès maintenant et à jamais. Je dors en paix, je me lève dans la paix car tu es mon gardien fidèle. Je te rends grâce maintenant, car je sais que chaque chaîne est brisée, chaque joug est détruit, chaque oppression est levée. Selon Ésaïe 10, verset 27, le joug est détruit par l'onction. Je reçois cette onction de liberté, cette onction de guérison, cette onction de restauration. Seigneur, je continue à te louer au milieu même du combat, car selon Psaume 22, verset 4, tu sièges au milieu des louanges de ton peuple. Que ma louange attire ta présence, que mon adoration renforce ma foi, que ma reconnaissance ouvre la porte à de nouvelles victoires. De nouvelles victoires, Père éternel. Je termine cette prière en m'abandonnant totalement à ton règne, car je reconnais que tu es le seul vrai roi sur ma vie. Selon Matthieu 6, verset 13, à toi appartiennent le règne, la puissance et la gloire, au siècle des siècles. Rien ne peut rivaliser avec ton autorité. Rien ne peut résister à ta volonté parfaite. Seigneur, je proclame que mon identité est désormais enracinée en Christ. Selon Colossiens 1, verset 27, Christ en moi est l'espérance de la gloire. Je ne vis plus selon mes anciennes chaînes,
Je marche selon la vie nouvelle que tu as déposée en moi. Mon passé ne me définit plus. Mes échecs ne me condamnent plus. Ton amour m'établit et ta vérité me libère. Père céleste, je te remercie pour la paix profonde que tu installes maintenant dans mon cœur. Selon Philippiens 4, verset 7, la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ, que cette paix demeure en moi, même lorsque les circonstances voudront me troubler. Je proclame avec assurance Romains 8, verset 37. Dans toutes ces choses, je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Je ne marche pas vers la victoire. Je marche depuis la victoire acquise à la croix. Chaque pas que je fais est soutenu par ta grâce. Chaque jour que je vis est une preuve de ta fidélité. Seigneur, établis-moi solidement dans ta vérité. Selon Jean 17, verset 17, ta parole est la vérité. Que ta parole soit ma fondation, mon repère et ma force. Lorsque le doute tente de s'élever, je m'accroche à ta parole. Lorsque la peur frappe à ma porte, je réponds par ta vérité. Je te rends grâce pour la lumière qui éclaire désormais mon chemin. Selon Psaume 119, verset 105, ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je ne marche plus à tâtons. Je marche avec discernement, guidé par ton esprit. Père, je te remercie car tu es fidèle jusqu'au bout. Selon Lamentations 3, versets 22 et 23, tes bontés ne sont pas épuisées, elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Même demain, même dans les jours à venir, je sais que tu seras encore avec moi. Je déclare maintenant que ma bouche témoignera de ta délivrance. Selon Psaume 107, verset 2, que les rachetés de l'Éternel le disent. Je dirai ce que tu as fait, je proclamerai ta bonté, je raconterai ta puissance. Ma vie sera un témoignage vivant de ta grâce. Seigneur, je m'engage à marcher dans l'obéissance et dans l'humilité devant toi. Selon Michée 6, verset 8, je veux pratiquer la justice, aimer la miséricorde et marcher humblement avec mon Dieu. Que ma liberté ne soit jamais un prétexte pour m'éloigner de toi, mais une occasion de te servir avec un cœur reconnaissant. Père éternel, je scelle cette prière par la foi. Je crois que ce que tu as commencé, tu l'achèveras parfaitement. Je repose maintenant dans ta présence, confiant, libre et en paix. Tu es le Dieu qui délivre, le Dieu qui restaure, le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. À toi soit l'honneur, la gloire et la louange maintenant et pour l'éternité. Amen.